Nerǧu ad d-kecmen irkelli ihi. Allez, azul d aḥmayan fell-awen. Azul akk wid i ɣ-d-iṭṭafaren, azul, azul akk iḥbiben. Hada Lḥmed Aberkan, s ukaskiḍ-is. Mi d azul fell-awen akk, wid i ɣ-iḥemmlen. Azul Muḥ Zizi, azul fell-awen irkelli, azul Richard, azul Muḥ Lɛerbi, a sidi. U Muḥ Lɛerbi ak-iqqar sali-aneɣ, deg wacu akka i d-ssaliɣ, mazal ur bdiɣ ara akka i d-ssaliɣ, bak blokiɣ direct, allez. Azul fell-awen irkelli, donc ad nefreḥ, atan JSK-nni terbeḥ. D ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. Xas akka, ayɣer ur d-theddreḍ ara? Amek ur d-heddreɣ ara diɣ? Acu la question? Bon, maɛlic tura. Aql-aɣ yid-wen, azul fell-awen irkelli, azul d aḥmayan. Aql-i, comme d'habitude, di lexla, deg wasif. Ḥemmleɣ ad qqimeɣ dagi, ḥemmleɣ ad qqimeɣ deg wasif. Ttnadiɣ-d akk imekwan, atan ad twalim ar deffir-i tafsut. Tafsut-nni n tmurt taqbaylit, teǧǧuǧeg. Wa ǧǧuǧgen akk wussan-nwen, ayɣer, pourquoi pas. Et je souhaite vraiment de tout mon cœur ad tgerrzem akk. Ad truḥ akkin tɛerbubt ɣef iqerray-nneɣ. Attan JSK-nni ihi terbeḥ. Bon, mačči d wagi i d asujet, meɛna tella yiwet lḥaǧa, ilaq ay atmaten ad nqablet ayagi i iḍerrun akka i tmurt taqbaylit. Ad twalim de plus en plus ṭṭlam, ṭṭlam, nettnadi fell-as, tafat nreggel fell-as, alufan d tafat ara nnadi. Tafat-agi, ay atmaten, tafat, bac ad tt-id-tafeḍ, ilaq ad tɛetbeḍ, ilaq ad tnadiḍ, ilaq ad tazzleḍ, bac ad tceɛleḍ tafat. Yewɛer mliḥ mliḥ. Donc, azul fell-awen irkelli. Ad nettnadi tafat i tmurt taqbaylit. Donc, tafat i tmurt taqbaylit, amek ara d-truḥ? Ad d-truḥ ma yella nemsefham gar-aneɣ, ma yella nemyeḥmal gar-aneɣ. Wi tafat taqbaylit, ma yella nemseṭṭaf afus gar-aneɣ, ad twalim Lwennas Ḥemzi di lḥebs, ulac d acu nezmer ad nexdem, xaṭer ṭṭfen-aɣ-d tasawent iɛerbuben-agi, ṭṭfen-aɣ-d vraiment tasawent. Sincèrement, ṭṭfen-aɣ-d tasawent. Meɛna, akken i k-qqaren, rendre à César ce qui appartient à César. Akken tebɣuḍ teṭṭfeḍ amkan, d ulaqrar, yiwwas kan ad d-teɣliḍ, ad d-tuɣaleḍ ɣer lqaɛa. Ad nuɣal, ad tuɣalem akk ar tmurt-nwen, ad tuɣalem akk ad tqeɛdem iman-nwen, xaṭer ass-agi aṭas i ttwaliɣ deg Iqbayliyen fkan afus. La preuve, ad twalim d acu d-nniɣ akka tura, ma akken ara yi-d-txedmeḍ, ad yi-d-tregmeḍ, yerna s teqbaylit. Donc, kečč d aqbayli, kečč d aqbayli, ad yi-d-tregmeḍ nekkini. Acu xedmeɣ? Déjà, anwa k-yesḥefḍen rregmat-agi? Ma d aqbayli i telliḍ, wellah ma tregmeḍ-iyi-d, ur tezmireḍ ara. Nɛawen déjà, déjà ur nessin ara amek ad nergem s teqbaylit. Imawlan-nneɣ ur ḥefḍen ara rregmat s teqbaylit. Rregmat-agi tewwim-t-id ar iɛerbuben-agi i tettxalaḍem akka. Lakul, lakul i d-tewwim akk rregmat-agi, di lakul i d-tḥefḍem rregmat. Alors que lakul, normalement, ad tḥefḍem tamusni, ad tḥefḍem lefhama, ad tḥefḍem aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, amek ara telḥum di ddunit, amek ara tesselḥum ddunit-nwen. Kunwi, d acu d-ttawim di lakul d rregmat. Donc, lakul-agi déjà ilaq ad iréformi, ad iɛawed akk s wadda. Donc, tameslayt-agi i teṭṭfarem akka, lislam-agi teṭṭfarem, ur ɣ-d-wwin ara ayen yelhan. Ad tettwalim anda nessaweḍ argaz ad ineɣ weltma-s, ad ineɣ yelli-s n weltma-s. Ad tettwalim anda ken-ssawḍen, justement, wigi akka d-ireggmen akka, anda ken-ssawḍen, ad wen-tteqqnen allen-nwen. Donc, ay atmaten, la JSK terbeḥ, c'est l'essentiel. Ayen i d-nenna ɣef la JSK, atan newweḍ ar ɣur-s. Kunwi diɣen takit, kunwi diɣen takit, ma ulac uɣilif. Wigad-agi yellan di Fransa, neɣ di Marikan, neɣ di Kanada, faut participer à la cagnotte-agi n JSK. D ayen yelhan mliḥ mliḥ i nekni. Ad neḥwiǧ iṣurdiyen i waṭas n leḥwayeǧ. Ilaq ad nesɛu aṣurdi. Ilaq ad nesɛu aṣurdi akka sɛant akk tmura. Les richesses n tmurt taqbaylit. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ruḥet ad twalim, wigad-agi ibennun, wigad-agi irebḥen deg iɛrar-nwen, s Lqur'an Lkarim, s ukellex, ur ttxelliṣen la les impôts, mačči am win yeznuzun ayefki, neɣ ifetḥen taḥanut, iceččay-ak aɛebbuḍ-ik. Win ur yettxelliṣ ara, win akken i k-iceččen aqerruy-ik, i iceččen lmux-ik, ur yettxelliṣ ara duru. Donc, ddewla-agi d tamesbaṭlit tɛemmed. Mi ara tafeḍ yiwen c'est un charlatan, ma tafeḍ ccix lǧameɛ, ad ittkellix, ad ittawi iṣurdiyen, timellalin, iqelwuca. Umbeɛd, à la fin, kullec ar lǧib-is. Ulac les impôts, ulac. Si ar tama twalaḍ yuɣ lmaḥel. Alors qu'un commerçant, ad k-d-izzenz ayefki i uɛebbuḍ-ik, i warraw-ik, ad yazzel fell-ak, ad k-d-yawi awren, ad k-d-yawi umbeɛd les impôts, ad d-ɣlin deg-s. Donc ad twalim ddewla tamesbaṭlit amek i txeddem. Voilà, donc, diɣen takit, walaɣ kra yenna-ten akk ukli, lecɣal ur yi-ɛǧibent ara, ur yi-ɛǧibent ara, hedreɣ-d fell-asent leɛca ar mmi-s Lwennas, ar Meẓyan. Wigad-agi ixeddmen les lives, ass-n ad ken-ihdu Rebbi, tixret i rregmat n wagar-awen. Win yebɣan ad iruḥ ar le FLN neɣ ar le RCD neɣ ar le FIS neɣ Allah isahel. Akka. Ur tezmireḍ ad tqerɛeḍ. Tu le payes pas. Mačči d mmi-k. Ur ttalaseḍ ara deg-s. Kul yiwen anda yebɣa ad iruḥ. Tixret-aɣ tranquille, tixret-aɣ tmesxir-agi. Ad wen-d-rnuɣ diɣen takit taṣabuṭ-agi tettṣabuṭim. Nekkini sɛiɣ la page Azul d aḥmayan. Il a été piraté. U sawlen-iyi-d yergazen, publiyeɣ-d fell-asen leḥwayeǧ, alors que mačči d nekk. D lecɣal-agi irkelli, cukkteɣ diri-t ay atmaten. Diri-t. Ad txelqem, texlaqem-d la zizanie gar leḥbab. La page Azul d aḥmayan fkiɣ-tt i leḥbab, ay acek-iten. Nuɣal ad nettmecca akka gar-aneɣ, waqil d wihin, waqil d wihin. Azul d aḥmayan d yiwet la page i kunwi akk, bɣiɣ ad tt-xedmeɣ i Iqbayliyen akk. Finalement, ufiɣ-d ḥaca asabuṭi deg-s, ḥaca ayen ur nemɛin ara, ur ẓriɣ ara acuɣer i txeddem akka gar Leqbayel. Win iweɛɛan ad iruḥ ad yettpirati gma-s, d ay tessnem. Bac ad tɛiwneḍ ur tettɛawaneḍ ara. Bac ad tpiratiḍ yeshel. Ad tpiratim les comptes. Ad tettnadim amek ad tsabuṭim. Ad tettnadim amek, ur ẓriɣ amek ad tesserxsem lɛibad. Donc, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Ad twaliɣ diɣ yiwen, ussan-agi atan di Facebook, yerra iman-is le MAK, ara d-ireggem lɣaci, mačči yiwen i d-ireggem. Wagi qqaren-as Aggur, ur ẓriɣ ara Aggur, Aggur, setḥaɣ ad d-iniɣ isem-is, yerra iman-is d Aggur, bien sûr d Aggur. D Aggur, bien sûr. Donc ça veut dire quoi? D Aggur itri. Ah? Ça veut dire ccehr Ramaḍan, wa xemsa arkan l'islam, wagi d aqbayli. Ṣṣala ṛṛas, aha, xemɛawen-t-id deg winat, déjà isem-nni yexdem, iban belli d ineslem i d-yusan i d-yusan, ur d-yusi ara ad ixdem ayen yelhan di réseaux sociaux. Yusa-d ad idétruire. Voilà. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, wellah ar ɛyiɣ tineggura-agi. Smeḥt-iyi kan ma ḥebseɣ les lives ussan-agi, ɛeggu ɛyiɣ. Walaɣ ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara i les problèmes imeqqraḥanen. Rnu-yas daɣen l'âge, rnu-yas zzɛaf. Donc, tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.